액션 let's go 저 건물을 찾으러 Assalamualaikum, kapan dulu ya rekan-rekan saya perawat ikan yang berjaga di sini si pagi jam 7 sampai jam 2 siang. Apakah saya boleh melihat ibunya sebelahnya? Tidak. Ini dengan siapa? Tidak. Umurnya berapa, Bu? 50 tahun, Mbak. Oke, terima kasih. Tujuan saya ke sini, saya akan melakukan kami tes untuk mengetahui peredaran darah ibu. Prosedurnya saya akan melakukan tensi sekitar 2 sampai 5 menit. Apakah itu bersedia? Iya, sedia, Mbak. Saya mulai tindakan ya, Bu. Iya, Mbak. Ya, Bu, hasilnya 120. Iya. Bagus ya, Mbak. Bagus. Sebentar ya, Bu, saya catat dulu hasilnya. Iya, Mbak. Hasilnya 130 ya, Bu. Saya ulangi lagi. Hasilnya bagus, Bu, normal, negatif. Apakah rasanya sakit? Enggak, Mbak. Tindakan saya sudah selesai ya, Bu. Semoga Ibu lekas sehat, sembuh, jaga kesehatan. Kalau butuh apa-apa, boleh memencet tombol di samping. Saya pamit undur diri ya, Bu. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat ikan yang berjaga di sini si pagi jam 7 sampai jam 2 siang. Apakah saya boleh melihat identitas sebelahnya? Ini dengan siapa? Umurnya 17 tahun. Terima kasih. Tujuan saya ke sini, saya akan melakukan batu efektif untuk kakak yang tujuannya untuk melegakan pernapasan kakak dengan melakukan dahak kakak. Apakah prosedurnya? Saya akan melakukan kira-kira 2 menit sampai 5 menit. Apakah kakak bersedia? Bersedia. Sudah. Saya mulai tindakan ya, Kak. Ini dipegang. Permisi, Kak.
dilihatkan saya sudah selesai ya kak. Gimana rasanya, sudah lega? Iya sudah. Saya pamit undur diri ya kak. Kalau butuh apa-apa boleh tekan bel di samping atau menghubungi ke ruangan perawat. Saya permisi, assalamualaikum.